Makosana mabwalotu a milandu akwiya kwambiri nkhani zokhuzana ndi azibambo amene samawupeza mtima akaonatu azikazi a ino wake oti ali pa banja moti pamene tikunena pano bambo wina wake ku Kasungu zamuonekeratu kumeneko after ndoti bwalo la milandu la second grade magistrate lamuwazatu ndi chigamulo kuti apereke ndalama yokwana 2.8 miliyoni malayo kwacha kulipiratu kwa mamuna amene bambo ameneyo amachita naye zadama enatu kumazati tafotokozane moti zakhala bwanji kwenikweni ayi ndithu makosana ku Kasungu kumeneko tundeti nkwatiye chulo kuli mkulu wina wake amene akuoneka kuti samagwira mtima akaona makamaka skete amafunisisa ndithu kuti ataona kuti skete imene yakathera pati ndezi kuona kuti mkulu amene samaona zoti mkazi uyu ndoti ndi wapa banja kapena chani amangopanga mwina muli mosemoka mkazi akanguvomera ndekuti zake zatheka mkulutu ameneyo zina lake ndekuti ndi Fletcher Hala ndenoto mkulu amene zikuona kuti anafunsira mkazi tu wapa banja amene mamuna wake ndekuti ndi Vincent Boss Piri nde after kumunyengerera zina ndi zina anapeza kuti mkazi uja ndi mtimaso wake Wachimasomaso anapeza kuti omuvomera mkulu amene Fletcher Hala chibwezi ndithu chinayambika zonse kumuyenda tayale bwinobwino ndeto paja pali mawu amene amanenso kuti ukatambatamba uziyang'ana kummawa chifukwa choti kungakuchere komanso paja pali mawu amene amanenso kuti tsiku limafika la 40 ndenotu uzikuona kuti mphekesera inampeza mkulu amene Vincent Boss Piri kunena zona kuti akazi ake akuchita chibwezi ndi Fletcher Hala nde mkulu ameneyi Vincent Boss Piri sanapopulome anangodekha kuti tsiku la 40 lizafika ndekuti anthu amenewo ndizagwira ndithudi nde zikuona kuti anthu amenewo anakhalako apanga track imene akuyendera ndeka yamapanga track kugwisa ntchito foni mwina ma conversation yawo pa foni ndi zina zotero amangoonesa ngati kuti iyeyo analibe nazo chidwi komano pasi pa mtima akuziwa zona kuti tsiku linake ndithudi ndi ambwandira anthu amenewo and then mwezi wa February umweyo chakumapetoko anapezekatu zoti mkulu amene Vincent anawapezerera anthu awiri amenewa Fletcher Hala ndi mkazi wake ndekuti tu akuchita zadama ndi after kuapeza zikuona kuno kuti Vincent sanalembane ndi kumenya mkaziyo kapena mamunayo anangotengatu maumboni ndekuti kuitana anthu ena ndi ena kuzachitira umboni pa zimene zinachitikazo basi no case closed ndezi kuona kuti kana zapangaso involve achibale ndi ena otero ongochitira pamawa basi no ndekuti nkuwauza mkaziyo kunoti asakhalenso kunyumba kwake komanotu a Vincent Boss Piri nkhani imene sanangoyesera pomwepo anafuna ndithu kuti aphunzitse mkulu ameneyi Fletcher Hala kuti khalidwe lake lomwe waonesa pamene pa mwina asazachitenso kwa anthu ena ndiyetu iyeyi anapita kukagwadwa ku bwalo la milandu la second grade magistrate kumene ku Kasungu limeneno milandu yake nthawi zambiri amakonda kuwezengera pa matenje ndi nkhani imene inalowa ndithu ku bwalo la milandu a Fletcher anapasidwa samani kupatikiza pamenepo ndekuti akazi awo a Vincent Boss Piri anapasidwanso samani imeneyo kuti akufunikira kuti akapezeke ku bwalo la milandu limenelo and then oweruza mlandu umenewo atamva mbali zonse kuzaonanso maumboni amene a Vincent Boss Piri anapereka ku bwalo la milandu zinaonesa zonena kuti umboni ndogwirika bwinobwino kuti akazi awo ndi a Fletcher amakhala akuchita zadama nde oweruza mlandu anangogamula a Fletcher Hala kuti alipire ndalama yokwana 2.8 miliyoni malayo kwacha ndalama imeneyo ngati compensation for the damage ya marriage imeneyi kupita kwa a Vincent Boss Piri ndi ndalama imeneyo magistrate anawalamula a Fletcher Hala kuti alipire pamenepopo ndalama yokwana 1 miliyoni malayo kwacha kuchoka pamenepo ndekuti 1.8 miliyoni azipereka in installment ndekuti kwa miyezi yokwana 10 zikatero choncho ndekuti zathera pamenepo kuphatikiza pamenepo anamupezanso mkazi wa a Vincent Boss Piri kuti ndolakwa pa mlandu okhuzana ndi chigololo ndipo anawalamulanso amayi amenewa kuti alipire ndalama yokwana 300,000 malayo kwacha kwalipiratu amunawo ngati compensation posatira zimenezi ndekuti bambo Vincent Piri anangopemphano bwalo la milandu limeneli kuti athese banja limeneli ukwati uthere pomwepo chifukwa sangakhale ndi mkazi Wachimasomaso ndipoti bwalo la milandu lapanga dissolve ukwati umenewo kuti wathera pomwepo ayi ndithu ngati lobola ndekuti no Fletcher Hala ndekuti alipira pamenepa amasukano atha kumtenga mkazi ameneyi if that is angamutengenso poti azibambo otero opusa kwambiri alipo ochuluka ndithu amene amakonda azikazi oti ali pa banja kaya ndi oti amakhala afuna kuthawa responsibility chani ndi chingo choti kayangompasa ndalama yochepa amazoza kuti mabills enawo ndoti amapanga handle ndi mamuna ake wamkazi amene ali
alipo ndithu azibambo opusa kwambiri ochuluka plusinso azimayi opanda nzetonso alipo ndithudi. So punishment imene ndi yabwino kwambiri. Of course nkhani ngati zimene sizachilendo kwenikweni zimakhala zikuchitika m'mabwalo amilandu zimakhala zikulowa ndithudi, komano mafaini amene amabwera kumeneko kwa nthawi zambiri amakhala ochepa kwambiri potengeranso kuti ambiri amangozitenga ngati ma civil case ndekuti nthawi zambiri ndalama zake zimakhala 50,000 mwina ngati yafika yochuluka kwambiri mwina amangokhala mwina 200,000 and historic context ya nkhani ngati zimenezi amangozisolva traditional customary courts komweno anthu amangopeza zoti atchachidwa ma data damages, ena amazayankhula zonena kuti mtulo, ena amazapanga consider kuti ma compensation choncho. So mafiga ake ndi amene amakhala ochepa kwambiri, komano yokhayi ya 2.8 meter fine yetu imene ndekuti alanga zenizeni zikuoneka kuti kumabwalo amilandoko kuma magistrate ko apanga evaluate matrimonial stability ndenotu ayamba kuyika ma stiff financial penalties kuti anthu ena ake athe kutengerapo phunziro, anthu amene samatha kugwira mtima kuphatikiza pamenepo azimayi amene ali osakhulupirika. Ande titati tionesese bwinobwino nkhani ikhoza ndi 300,000 imene mzimayi amene walamulidwa kuti alipire kwa mwamuna wake. Nthawi zambiri bwalo la milandu limatha kulamula zinthu ngati zimezi pokhapokha ndekuti ngati mwamunayo wapanga prove ngati imene zinachitikira ndi ada amenewa a Vincent Phiri kuti mkazi wawoyo ndekuti she was willing kupanga participate breach ya marriage contract imene and ndalama imene ya 2.8 million malayo kwacha sizotepitanso kuboma kapena chanchani imene ndoti ikupita direct kwa mwamuna amene yemwe ndi Vincent Phiri ngati no compensation ya distraction ya khomo lake kuphatikiza pamenepo ndekuti no ukwati wake so wasokonekera pamenepa ndere azi compensation ndalama yake ndi imeneyi. So azi distance fresh hala ngati sakwanisa kulipira ndalama imeneyo ndeno kuti first jail term potengera kuti wapanga contempt of court and magistrate ameneyi ndekuti wachita bwino kwambiri chifukwa zikatero zipereka no sanity makamaka konkhani khoza ndi ma families and tikopera kuti ku judiciary ko apangira dala zimenezi as the protection of the marriage institution chifukwa kuti nenezona achina chilichonse chimayambira kubanja kaya ana ande kuti akhale olongosoka nkhani yake ndi kubanja ande kuti no dziko kuti lilongosoke ndekuti ndi kubanja kaya ndi ku chechi china chilichonse chimayambira kubanja. Nawo zinthu ngati zimene zikamachitika amapeza kuti ma families akutha pa zifukwa zopusa ngati zimenezi dziko silingende bwino, zambiri sizingende bwino chifukwa ana ochoka kumenekoko nthawi zambiri amakhala zona kuti alipo upangiri weniweni oti wachokera kwa makolo onse amayi komanso abambo and ma punishment ngati amenewa ndi amene akufunikira ndithu kuti azikhala akuchitika poti ndithu mafamily akhale akutetezeka. Ayi mmenemo ni mmene nkhani zake zikuyendera sizoti mwini maganizo pa nkhani imene pamene tikukamba zona kuti afresh hala amene amaoneka zona kuti samapeza mtima akaonato mzimayi oti ali pa banja zaonekeratu ku Kasungu kumene alamulidwa ndi magistrate kumeneko kuti alipire ndalama yokwana 2.8 million malayo kwacha kulipiratu kwa mamuna yemwe zina lake ndi Vincent Boss Phiri after ndekuti afresh awo atachita zadama ndi mkazi wa akulu amenewa a Vincent Boss Phiri. Ngati maganizo amenewo alipo titafotokoza comment section komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndere zitakufikirani mosavuta.